Haˉ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le ha lehˬ dawˇ sha piˇ, chehˇ sha cawˬ sha cawˬ piˇ, te tuˬ ve kanˉ teˇ ceuˬ le htaꞈ te k'ai g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ ve awˬ hk'aw lo tawˇ yaw leh bon lawˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2024 hk'awꞈ mehˍ a pa 17 nyi, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi, suhˍ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ lehˬ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 22, ka naˉ 8. Oˇ htaˇ Aˍbraˍhanˍ k'oˆ ve, Ngaˬ yaˇ paˍ-oˬ, G'uiˬsha gu taˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'awꞈ yaw hk'awꞈ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha gu teh taˍ ve yoˬ. George Muller k'oˆ ve saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve kaꞈ awˬ g'aˇ uiˍ leh, G'uiˬsha hk'a dehꞈ yehˇ ve htaꞈ kaꞈ hkanˍ yuˬ taˉ ve hk'e le bon lawˬ ve kaꞈ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ te ve kanˉ awˬ hk'aw lo te maˇ jaˇ ve kanˉ teˇ maˬ lehˬ, yaˇ cuˬ shi teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ shaˉ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ bon kanˉ te leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ yawˇ yaˇ cuˬ shi htaꞈ hu taˉ ve chaw htaꞈ k'awꞈ g'aw nyi htaˇ, 124 g'aˇ hk'e hk'a gaˬ yawˇ yaˇ cuˬ shi teˇ hpaˍ htaꞈ hu leh haꞈ shaˉ taˉ ve yoˬ ceˇ. K'o, yawˇ yaˇ cuˬ shi teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ shaˉ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, yaˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ caˍ piˇ taw piˇ tuˬ ve a ciˉ gaˬ laˇ k'oˆ leh yawˇ hpu taˇ maˇ lawˬ. Hpu taˇ liꞈ hpu teˇ hpaˍ te leh shu geh ca lawˬ ve kaꞈ maˇ te. Yawˇ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo shu ca piˇ la ve htaꞈ ceh tiˉ cuˇ leh, yaˇ cuˬ shi htaꞈ hu taˉ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Teˇ shawˉ naꞈ hk'e htaˇ caˇ ve awˬ yanˇ gaˬ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ shawˉ caˇ tuˬ ve maˇ cawˬ. Yawˇ hkaoˍmonˇ caˇ ve le, hkaoˍmonˇ caˇ tuˬ ve maˇ cawˬ. Dawˬ tuˬ ve nuˇ cuˇ g'aꞈ maˇ cawˬ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Caˇ ve awˬ yanˇ k'o gaˬ-oˬ ce. Oˇ ve awˬ yanˇ htaˇ yawˇ hu a ve yaˇ cuˬ shi teˇ hpaˍ htaꞈ hpui lawˇ paˇ lo kuˬ ve, a shu yawˇ ve hkehˇ, a shu yawˇ ve luˉ k'o hk'a dehꞈ ka leh mui tcuh a leh G'uiˬsha bon aꞈ chiˇ mvuh leh G'uiˬsha caˇ tuˬ piˇ laˇ ve aꞈ law tcuh a ve, yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ bon lawˬ leh law tcuh aˉ hk'awꞈ nawˉ yawˇ kaꞈ yawˇ ve bawehˇ awˬ hk'aw lo leh G'uiˬsha geh bon lawˬ ve ceˇ. Oˇ ve teˇ hkui bon lawˬ aˉ leh yaꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ miˉ htawˆ ve awˬ hkawˇ g'a kaˇ leh ca hpaw nyi htaˇ, hkaoˍmonˇ teˇ paˍ teˇ g'aˇ chaw yaˇ cuˬ shi teˇ hpaˍ pon hkaoˍmonˇ ca yuˬ k'oˍ la ve law ceˇ. Hkaoˍmonˇ k'awꞈ yuˬ k'oˍ la ve, oˇ ve teˇ hkui htaˇ yawˇ ve yaˇ cuˬ shi hu a ve yehˬ g'uˇ suhˍ lo nuˇ cuˉ g'uiˬ taˆ k'oˍ ve kaˇ teˇ hkeh chi k'awꞈ caꞈ k'awꞈ suh sheˍ ve, caꞈ k'awꞈ suh sheˍ leh caꞈ k'awꞈ gu ve awˬ yanˇ chi kaꞈ k'awꞈ maw la ve teh mo pa taw, nuˇ cuˉ g'uiˬ chi teh mo k'o maˇ daꞈ. Chi pa taw nuˇ cuˉ g'uiˬ chi maˇ luˬ sheˍ htaˇ, saˍ laꞈ lonˉ nawˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ caˍ piˇ k'oˆ leh, nuˇ cuˉ g'uiˬ kaꞈ teˇ pawˆ yawˇ ve yehˬ hk'aw k'awꞈ yuˬ keu la leh, yaˇ teˇ hpaˍ oˇ teˇ shawˉ lehˬ hk'a bvuhˉ g'a caˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha gu teh taˍ ve yoˬ. Saˍ laꞈ lonˉ George Muller yawˇ awˬ to a shaꞈ teꞈ kuiˬ bon kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo, chaw yaˇ htaꞈ yawˇ g'aˇ maˇ va, chaw yaˇ htaꞈ yawˇ maˇ cuˇ, chaw yaˇ htaꞈ yawˇ g'aˇ maˇ uiˍ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ uiˍ ve, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te ve htaꞈ pa taw, ca hpehꞈ la maˇ g'a ngaw ngaw ve hteuˉ ti hteuˉ caꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo gaˬ kaꞈ, G'uiˬsha chi awˬ yanˇ cawˇ cawˇ hk'a dehꞈ gu taˍ piˇ ve law le. Mvuhˇ shawˉ ca tuˬ awˬ pon hpui lawˇ hk'oˆ mui a leh bon chiˇ mvuh peuˬ a htaˇ, hkaoˍmonˇ ca yuˬ k'oˍ la ve aꞈ taˍ leh le, nuˇ cuˉ g'uiˬ taˆ hawˉ hpaˍ oˇ kaˬ lo mawˬ tawˍ kaˇ ca luˬ la ve k'oˆ ve hk'a peu-eˬ chi awˬ, yawˇ hk'aw yawˇ hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ mehˆ, G'uiˬsha gu taˍ ve, G'uiˬsha tcuh taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui na g'a hpehꞈ ve hk'e, yaꞈ nyi awˬ co-e kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ le. G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon gu taˍ laˇ ve k'o, ngaˬ hui te a ve kanˉ teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha gu laˇ ve awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo loꞈ e ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ 22 ka naˉ 1 tehꞈ 19 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi htaˇ, G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ lawˇ nyi tuˬ awˬ pon nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ ve yaˇ paˍ htaꞈ ngaˬ maˍ laˇ ve Mawˇriˆ hk'aw hk'aw lo k'ai leh ca toˉ taˆ k'oˆ piˇ htaˇ, Aˍbraˍhanˍ kaꞈ G'uiˬsha hkawˇ na leh Iˉcaˆ shiˍ k'ai leh ca toˉ taˆ ve yoˬ. Awˬ yaˇ paˍ k'oˆ ve, ngaˬ hui awˬ suhˉ kaꞈ cawˬ leh aˬ miˍ kaꞈ cawˬ. Hk'aˬ hk'e le k'oˆ ve toˉ taˆ tuˬ ve shaˍ k'oˆ ve, G'uiˬsha gu a laˇ tuˬ yoˬ k'o, nawˬ awˬ hk'aw hk'aw hk'oˆ gaˬ k'o, Aˍbraˍhanˍ teˇ k'o shiˍ a naˉ Iˉcaˆ awˬ maˇ shiˍ leh na ve, awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ hk'aw hk'oˆ lo gaˬ leh Iˉcaˆ htaꞈ hpeh tuˬ leh toˉ taˆ te ve teˇ yanˇ htaˇ, taˇ te. Iˉcaˆ awˬ pon toˉ taˆ tuˬ ve yoˬ ehˉ teˇ hkeh, oˇ awˬ peuˬ taˆ awˬ hk'aw lo k'a k'aˉ leh oˇ kaˬ lo yaw tcuh a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ. Oˇ ve G'uiˬsha gu a ve k'oˆ ve, awˬ yanˇ hk'a caˆ-ehˍ, awˬ yanˇ hk'a cawehˬ, awˬ yanˇ hk'a miˬ-ehˍ, G'uiˬsha gu taˍ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Nyi ma teˇ maˬ k'o, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 24 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, Aˍbraˍhanˍ ve yaˇ paˍ Iˉcaˆ uiˍ laˇ-oˬ, awˇ chi k'awꞈ hk'e gaˬ la chi pa taw, Aˍbraˍhanˍ chi yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ, yawˇ yonˍ g'a ve awˬ ceˬ paˍ Eˇlaˍzaˍ htaꞈ tcuh leh, yawˇ awˬ pa hui chehˇ kuiˬ awˬ Iˉcaˆ awˬ pon awˬ miˇ ma ca ca tcuh ve. Aˍbraˍhanˍ ve awˬ ceˬ paˍ chi kaꞈ ca dawˇ maˇ tawˆ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, Ngaˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ Aˍbraˍhanˍ ve G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ ve yaˇ paˍ htaꞈ awˬ miˇ ma ca piˇ tuˬ ve awˬ pon, nawˬ leuˆ yuˬ taˍ ve chaw hpehꞈ ve k'o, ngaˬ oˇ kaˬ lo gaˬ-e htaˇ iˉ kaˆ ca lawˬ dawˬ tuˬ yoˬ. Iˉ kaˆ lawˬ dawˬ k'o awˬ hk'aw leh iˉ kaˆ taw laˇ tcuh. Hk'oˆ k'o iˉ kaˆ lawˬ dawˬ leh iˉ kaˆ taw laˇ peuˬ k'o kaꞈ, ngaˬ ve kaˍlaˍoˇ teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ iˉ kaˆ taw piˇ-a k'oˆ ve, yawˇ hk'aw yawˇ k'oˆ leh yawˇ hk'aw yawˇ nyiˉ taw ve te tcuh. Aˍbraˍhanˍ ve awˬ ceˬ paˍ yawˇ hpehꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve. Oˇ kaˬ lo naˍ bawˍ paˇ lo mui-a htaˇ, Reˍbehˇkaˍ laˬ ve yawˇ iˉ kaˆ lawˬ dawˬ ve hk'a leh tawˆ laˇ ve ceh teˇ mehˆ yawˇ bon lawˬ ve hk'e le hk'a caˆ e. Reˍbehˇkaˍ chi yawˇ ve kaˍ laꞈ oˇ teˇ hpaˍ kaꞈ iˉ kaˆ nyiˇ taw k'ai ve. Oˇ k'o, iˉ caˆ heuˆ tuˬ Reˍbehˇkaˍ chi teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi awˬ ceˬ paˍ yawˇ bon lawˬ ve hk'e G'uiˬsha kaꞈ hk'a caˆ e oˇ kaˬ lo gu teh piˇ ve, G'uiˬsha hk'a dehꞈ gu taˍ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o teˇ shaˍ maˇ leh ka naˉ 21 maˬ ka naˉ 8 leh 9 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Sawˉluꞈ ve laꞈ sheh hk'aw lo hpaw-e ve Daˍviˆ chi, Sawˉluꞈ aꞈ kawˆ leh hpaw toˇ ve Daˍviˆ chi, laꞈ caˉ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ g'a k'ai le. Yaꞈ hk'aˇ Nawˇbaˆ k'oˆ ve chehˇ kuiˬ lo Aˍbiˇmaˍlehˆ paw hkuˇ geh k'ai leh oˇ kaˬ lo G'uiˬsha ve aˉ po k'o bon yehˬ cawˬ ve geh lo caˇ tuˬ caˇ lawˬ caˇ e peuˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ awˬ pon aˉ htaw teˇ maˬ aˉ cawˬ laˇ k'oˆ na htaˇ teꞈ chiˉ aˉ htaw maˇ cawˬ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ Gawˇliˇyaꞈ lonˉ htaꞈ tiˇ pehˍ htaˇ g'a ve aˉ htaw cawˬ kaˬ lo cawˬ ve hpa hawˆ taiˍ ve k'o yawˇ htaꞈ piˇ leh Daˍviˆ chi, chi aꞈ kehˉ daꞈ ve aˉ htaw maˇ cawˬ k'oˆ leh, aˉ htaw oˇ ve htaꞈ yawˇ yuˬ k'ai ve. Gawˇliˇyaꞈ lonˉ htaꞈ tiˇ pehˍ htaˇ aˉ htaw chi yawˇ ka jaw ve yaꞈ hk'aˇ yawˇ laꞈ sheh hk'aw maˇ cawˬ. Hk'aw caˇ cawˬ leh k'o, paw hkuˇ lonˉ Aˍbiˇmaˍlehˆ geh G'uiˬsha ve bon yehˬ hk'aw ca teh ve law. Yaꞈ hk'aˇ Daˍviˆ yawˇ maꞈ kanˉ k'awꞈ te tuˬ ve Sawˉluꞈ ve laꞈ sheh hk'aw teˇ g'aˇ hpaw tawˆ e ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ kaˬ lo hk'a caˆ e yawˇ g'uˇ suhˍ lo aˉ htaw chi te teh piˇ ve k'oˆ gaˇ ve awˬ chi hk'e hpehꞈ la ve k'oˆ kaꞈ G'uiˬsha gu teh ve. Sawˉluꞈ ve laꞈ sheh hk'aw lo g'a hpaw tawˆ e teˇ nyi ngaˬ Daˍviˆ laꞈ caˉ cawˬ tuˬ awˬ pon Gawˇliˇyaꞈ ve aˉ htaw chi ve htaꞈ G'uiˬsha chi awˬ hk'aw leh aˉ po k'o bon yehˬ hk'aw awˬ jawˇ paw hkuˇ Aˍbiˇmaˍlehˆ geh gu teh ve, chi G'uiˬsha gu teh taˍ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ hpehꞈ ve hk'e le. Awˇ maˬ teˇ maˬ k'o teˇ Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 17 maˬ ka naˉ 8 te 15 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ goˇ miˬ hkehˆ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, mvuhˇ goˇ miˬ hkehˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo caˇ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. K'o mehˇchawˇma awˬ e awˬ yaˇ cawˬ ve caˇ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ mehˍ teˇ pawˆ lehˬ, shu geh ca lawˬ ceh kaꞈ shu kaꞈ maˇ cawˬ. Ca ti caˇ kaꞈ maˇ g'a. Meuꞈ suh ve ceh yoˬ-ehˍ k'o, awˬ cawˬ ve caˇ tuˬ aꞈ te caˉ leh awˬ hk'aw leh meuꞈ suh tuˬ awˬ pon suhˆ ca g'awˆ e ve awˬ yanˇ htaˇ, naˬ meuꞈ hk'oˆ neˇ shaˍ ve hk'e le G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ g'aˇ k'awꞈ tawˆ la leh, iˉ kaˆ kaꞈ tawˆ laˇ, hkaoˍmonˇ kaꞈ caˍ laˇ, yawˇ maˇ caˇ ceh k'o nawˬ hui teꞈ taˇ caˇ k'oˆ laˇ ve, hk'aˬ hk'e te-o. Caˇ tuˬ chi maˇ heˆ ve chi ve aꞈ, caˇ leh suh tuˬ gu a ve a, yawˇ aꞈ k'awꞈ caˍ piˇ k'o maˇ g'a caˇ-o. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ meuꞈ ve kaˆ ve chi awˬ yanˇ peu eˬ ve hk'a gaˬ, nawˬ geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ caˇ tuˬ cawˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ yonˍ leh, mehˇchawˇma awˬ e awˬ yanˇ chi ve kaꞈ le Eˇliˇyaꞈ htaꞈ caˇ tuˬ te, hkaoˍmonˇ te caˍ piˇ ve, iˉ kaˆ taw piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ shehˆ k'awꞈ leh ha pa hkawꞈ maˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Shaˍlonˍ chu leh jawˬ meuˇ maˇ yawˇ k'ai ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ tuˬ cawˬ taˉ ve k'oˆ ve g'a mawˬ ve. Meuꞈ ve kaˆ ve awˬ hk'aw lo maˇ g'a suh tuˬ awˬ pon mehˇchawˇma awˬ e awˬ yanˇ awˬ pon G'uiˬsha chi Eˇliˇyaꞈ htaꞈ hpehˇ peuˬ leh, Eˇliˇyaꞈ htaꞈ cuˇ leh gu teh taˍ piˇ ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Oˇ Liꞈ hpu hk'aw laiˉ kaꞈ laiˉ kaꞈ g'a mawˬ ve le, chaw yaˇ te maˇ g'a-o ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha awˬ pon haˍ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. G'uiˬsha gu piˇ taˍ ve, te piˇ taˍ ve hk'a biˇ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon k'o maˇ hpehꞈ g'a ve k'oˆ ve kaꞈ maˇ cawˬ ve hk'e, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon k'o G'uiˬsha gu piˇ taˍ, gu piˇ taˍ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve chaw ca dawˇ maˇ gaˬ ve, ca dawˇ maˇ pawˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ca dawˇ G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui chaw yaˇ ca dawˇ maˇ gaˬ-o ve, ca dawˇ maˇ pawˍ ve, ca te maˇ g'a-o ve yoˬ k'oˆ leh awˬ hk'aw leh, hkui tcuhˉ teh leh laꞈ sheh chiˇ leh G'uiˬsha awˬ nawˬ maˇ heˆ k'o maˇ hpehꞈ-o tehꞈ k'oˆ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, G'uiˬsha ve laꞈ sheh leh G'uiˬsha gu taˍ laˇ ve chi hk'a tawꞈ leh ngaˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ lo g'euꞈ tawˆ la ve hk'a sha sha hpehꞈ la ve. K'o ngaˬ hui hk'a sha sha hpehꞈ la ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ htaˇ oˇ ve chaw hk'a sha sha hpehꞈ ve tiˉ k'o maˇ heˆ naˉ. Ngaˬ hui hpawˇ lo laꞈ sheh chiˇ leh hkui tcuhˉ teh leh maˇ hpehꞈ-o, maˇ te g'a-o tehꞈ k'oˆ a k'o G'uiˬsha chaw hk'a peu-eˬ kaꞈ te laˇ ve law k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve pa taw, nawˬ laꞈ sheh maˇ chiˇ ve ceh, nawˬ hkui tcuhˉ maˇ teh ve ceh, G'uiˬsha gu taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ ngaˬ hui maˇ g'a mawˬ mehˍ. G'uiˬsha gu taˍ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ yonˍ tuˬ, chi ve htaꞈ nyi hk'aˇ suh tuˬ, chi ve htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve yoˬ law k'o, aˬ htoꞈ ma ve awˬ vuiˬ g'a hpfuhˇ kaꞈ yaꞈ piˇ taˇ dawˇ haˍ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ, G'uiˬsha geh bon lawˬ, G'uiˬsha lawˬ hkawˇ, G'uiˬsha gu teh taˍ ve awˬ tehˬ awˬ na cawˬ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha gu taˍ ve htaꞈ g'a htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui nyi ma yeˬ piˇ-a veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve bon hawˉ lo teˇ haˉ maˇ gawˬ leh zuhꞈ mehˍ k'a g'a zuhꞈ g'aˇ g'a jehˇ ve awˬ hk'oˆ daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a nawˇ la peuˬ ve awˬ pon, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve hk'a peu-eˬ geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui te cawˇ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui te k'ai chehˇ htaˇ ngaˬ hui te maˇ g'a ve teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha gu taˍ laˇ sheˍ. G'uiˬsha gu taˍ laˇ ve k'o hk'a peu-eˬ leh daꞈ jaˇ ve yoˬ tehꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aw lo g'a mawˬ ve pa taw, ngaˬ hui hpawˇ lo gu taˍ leh te taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui te k'ai chehˇ leh maˇ hpehꞈ htawˇ, G'uiˬsha hpawˇ lo gu taˍ laˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ biˇ jaˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw yaꞈ nyi biˇ la tcuh laˇ sheˍ tehꞈ yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon chiˇ aꞈ ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ ha k'aˉ leh ga laˇ-oˬ. Mehˆ shiˍ mawˬ maˇ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ htaꞈ ponˬ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, g'a hpuˇ g'a tawˍ daꞈ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ ha hpu shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw htaꞈ k'o chehˇ ha cawˬ sha tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ sheˍ. yehˬ law k'a law yawˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ awˬ pon hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha geh ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon naꞈ laˇ. Hk'aˬ te hk'a dawˇ ve teˇ ceuˬ le le hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh puiˉ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ kuˆ nyi, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˇ awˬ haˆ, ngaˬ hui ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi loˍ ve chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ. G'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ piˇ laˇ leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ te puiˉ tuˬ ga laˇ sheˍ. Cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ piˇ laˇ sheˍ. Beˬ ve lawˇ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'aˇ tuˬ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te g'a tuˬ k'o ngaˬ hui htaꞈ yuˬ yehˇ laˇ-oˆ. G'a nuˇ kuiˬ cawˬ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ ve hk'e ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ tuˬ awˬ pon, teˇ g'aˇ tiˉ ve htehꞈ k'awꞈ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Teˇ hpaˍ hpaˍ chehˇ kuiˬ cawˬ ve, Jawˇmawˇ ve shaˍ piˇ hk'oˆ lo, ngaˬ hui cawˬ daꞈ hawˉ daꞈ te k'o, hteˇ ve kaꞈ awˬ bon g'a yoˬ. G'a piˇ tuˬ loˍ ve cawˬ lo ceh, ngaˬ hui g'a piˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yawˇ hui htaꞈ haꞈ shaˍ piˇ a veuˬ, daꞈ ve shaˍ kiˇ maˇ piˇ sheˍ. Chehˇ kuiˬ chehˇ kuiˬ chi na ca cawˬ nawˬ tuˬ, Jawˇmawˇ kaꞈ te piˇ te piˇ tuˬ laˇ. Nyi ma nyi ma yuˬ leh ca cawˬ kaꞈ, teˇ ma peuˬ lawˬ te leh daꞈ tuˬ laˇ. Ka te ka te tuˬ awˬ laꞈ piˇ laˇ sheˍ laˇ. Shaˍ piˇ ve hk'e te k'oˆ te tuˬ yoˬ. Ka te ka te tuˬ Jawˇmawˇ shaˍ laˇ sheˍ. Ca nawˬ htaꞈ lo laˇ sheˍ laˇ sheˍ. Shaˍ laꞈ hui k'o chehˇ kuiˬ cawˬ ve, liꞈ hpu cawˬ yehˬ lo laˇ sheˍ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ daꞈ k'o, shu bon heˆ kuiˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Ka tiꞈ yeˬ ve ka te paˇ lo, ngaˬ hui ka te bon lawˬ shaˍ. Ka to caˇ te shehˍ hpaˇ hpehꞈ piˇ, shu Hkriꞈ htaꞈ shiˍ tuˬ maˇ piˇ. Chehˇ kuiˬ chehˇ kuiˬ chi na ca cawˬ nawˬ tuˬ, Jawˇmawˇ kaꞈ te piˇ te piˇ tuˬ laˇ. Nyi ma nyi ma yuˬ leh cawˬ caˇ kaꞈ, teˇ ma peuˬ lawˬ te leh daꞈ tuˬ laˇ. Ka te ka te tuˬ awˬ laꞈ piˇ laˇ sheˍ laˇ. Shaˍ piˇ ve hk'e te k'oˆ te tuˬ yoˬ. Ka te ka te tuˬ Jawˇmawˇ kaꞈ shaˍ laˇ sheˍ. Ca nawˬ htaꞈ lo laˇ sheˍ laˇ sheˍ. Hkriꞈ yaˇ hui k'o chehˇ kuiˬ cawˬ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw ka te, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ daꞈ ve ka te, ka awˬ vuiˬ taˇ cawˬ k'ai piˇ. Ga piˇ tuˬ awˬ vuiˬ cawˬ chehˇ ve, nyi ma dawˇ teuˬ paˇ cawˬ ve, awˬ vuiˬ hawˉ paˇ htaˇ ga piˇ sheˍ. Dawˇ sha ve awˬ ceuˬ piˇ sheˍ. Chehˇ kuiˬ chehˇ kuiˬ chi na ca cawˬ nawˬ tuˬ, Jawˇmawˇ kaꞈ te piˇ te piˇ tuˬ laˇ. Nyi ma nyi ma yuˬ leh cawˬ caˇ kaꞈ, teˇ ma peuˬ lawˬ te leh daꞈ tuˬ laˇ. Ka te ka te tuˬ awˬ laꞈ piˇ laˇ sheˍ laˇ. Shaˍ piˇ ve hk'e te k'oˆ te tuˬ yoˬ. Ka te ka te tuˬ Jawˇmawˇ